Amen. Madaydayaw ti Apo. Ayaten nga kapsat. Kadragrag sa akin tayo manan ti agtitipo na nagkakadwa agdarangay. Di tayo ti nga rabi. Nagyaman tayo ti Apo. Ti unag ti makalawas. Nakita tayo. Nasalan at tayo. Naragsak tayo. Awan nagbalbali mo na nadigit na layunan ti pigsa tayo. Na layunan ti ragsak tayo. Na layunan dati ko na tayo nga tarigagay tayo manan. Nagkakadwa. So nagyaman tayo ti Apo. Kasagbayan. Yan tayo nga drugyan. Nagitiaramid tayo. Tatangarabi. Hintay pa kayo. Di pa nagkararag. Man nakabalin, managayat, managparabor ang Diyos, idayaw da ka apo, kung itanok da ka. Pagyamanan da ka apo, tinendak kalan, manipod apo, ti kaunugan ti puso mi. Aging gana apo, kadagiti angis mi. Si ka apo, ti pagyamanan mi, dayawan mi apo, kadi paay mit so amin, Father God. Mamati kami o Diyos, taawan kami dito, apo, kuno awan ka. Awan dagiti apo, panagdunumong mino awan ka o Diyos. Katga po apo, takayat mi apo, iti paaramat ka ni tuloy apo, dagiti intalog mo nga trabaho, so at kami o Diyos, tulungan mo ati tunggal maysa, kati umay mi o Diyos, umay kami pagpakumbawatak na tumawat kami di pamakawan, dalusam apo, dagiti puso mi, panunot mi, nakam mi, biyag mi apo, tapno maikari kami o Diyos, na umawat dagiti sa kato Diyos mamati kami, kaapo, ipasabot apo, dagiti pagkasapuran mi, pangrunaan ti spiritual. Doon apo, agyaman kami ken ka. Baday tayo kaunay ken may tantanong ka. Ngarod o Diyos, at may samay-sami apo, nga itag-ay tibiyag mi ken ka. Tutulungan nga rod o Diyos, kasi kami ang ngarod awatan, nagiti sa ipataros mo at apo, nga awan apo, itirig-karigatan na nadigit di. Babaeng tinasantuan nga Espiritu mga dakada kami, maipataros nalag-ano Diyos nga awatin mi. Bendisyon na mga puti aramadang nga anak mo, tatlo kas tao Diyos, ang talinaad mo apo, nga dakin kwa na apo, iti tarigagay nga agsilbigan ka. Bendisyon ang dagiti sa apo nga mawarwar. Ito Diyos, ba amapo dagiti sa may mula man na apo kadagiti puso mi. Iti so apo ti pangbaddekan mi, pagtakdiran mi, nga dati namnama apo, ti agbiag ken ka. Adda tirag adda tiragsak, adda iti pigsa. Agyaman kami ken ka, bendisyonan mo dagiti kakabsat mi apo, nagtarigagay apo nga dumanon. Muray pahiyan da apo, dagiti pagtrabahuan da. Bendisyonan mi da, o Diyos. Apo sa mi da apo, tapno kas tao Diyos, ti presensya mo kat agdali na kadagwada. Alam mo na apo, pagkaykaysaan na kami, o Diyos. Bendisyonan mo apo, dagiti kanta apo, gumaitag-ay ken ka. Agyaman kami, i-claim mi apo, ti balay kitang rabi. I-claim mi o Diyos, kada kami apo, kat nabalay ti anak mo. Idayo da ka apo, kanitanok da ka, kadagiti aramidem apo, nakakaskas tao, itat tangarabi. Agyamanan da ka apo, ti kupa mami na gloria kadayawan, paragyaman ka pala kay tanot, dagiti amin dawat ng kararami, may gupo din namin ako ni Jesus. Ito natay amin ti. Amen. Nagsakin tayo kakabsat nga ang kanta para iti ako. Great and mighty is the Lord our God. Amen. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. We stop the battle and the assembly. Praises to our King. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty. Great and mighty. Let's sing it faster. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Amen. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. We stop the battle and the anthem rise. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is Sing it faster. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the battle, let the anthem rise. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty. Ilocano.
mighty, O Lord God. Anyan, Apo, iti kinaman nakabayan mo, kinadakkel mo nga Diyos nga nagserbiyan ni Apo. Amen. Yes, Father. Agyaman kami, Apo. Tuloy kami, Apo, nga umamangken ka. Titarigagay mi, Apo, ket tay nadalos, Apo, nga puso, nadalos nga espiritu. Sapdon iti kasta, Apo, dahil iti kading nga biyag nga inted mo kada kami. It will be used by you. It will be used of you. And it will be used for you, O God. Create in us a clean heart and renew a right spirit within us, O Lord God. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me, restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within. Let's sing from the beginning. Create in me, O God. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Cast me not away, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord. Yes, Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within. For the last time, cast me not away, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me, restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. And renew right spirit within me. Yes, oh God. And renew right spirit within me. Yes, oh God. Yes, oh Lord, we bless your name, oh God. We adore you, God. We lift up your name, Lord. Bless your name, Lord. We bless your name. We glorify you. We lift up your name, oh God. Father, we thank you, Lord. We give you glory. We thank you so much, oh God. We bless you in the highest praise, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Lord, forever we thank you, God. Tinakaw man iti jablo iti ragsak mi, ngagserbikan ka, nga misublim kanya nga ako. The joy of our salvation. Aduman ti inalat ti jablo kanyami, manipod iti ragsak, effort, tarigagay, apo. Ngimiti dayti nga kanito, Lord God. Ipasublim ka na kami ti masnad, adupay ang aming gayas. Lord, we thank you so much for everything. Thank you, Apo, iti presensya. Nga tultuloy, Apo, nga marik na iti tumunggal may sa kanila. Thank you, Apo, for visiting us today, tonight, Lord God. Anyan, Apo, nga iti presensya
nan anay apo nga pagbiyagan mi wenno makapalag-an itirik nami ang aming nga nasantuan nga nyaman iti pagdaldalanan tumunggal mahisa iti presensyam apo no da kami iti presensyam apo nalagan iti amin nga kasasaan. And we thank you for everything, Lord God. Aming manipod iti biyag nga impabulod mo kada kami apo. Agyaman kami ken agyaman kami. Agyaman kami, hanggang mabubus apo, hanggang umanay iti sa unga, gihaman kami. Tapnon iti kasta apo, ipakita mi, ibagami iti, how grateful we are, O God. How grateful we are, apo, iti biyag apo, iti ministry, nagtultuloy na ipapain mo kada kami, apo. We thank you, Lord, and we give you back, Lord God, the highest praise, the highest adoration, O Lord God, and the highest thanksgiving. Ang kapinalpas iti biyag tumugang may sa kada kami. Gapuna ta dapay ti aramidem manen nga baro iti biyag mi iti dahito nga kanito. Lord, we thank you. In Jesus' name. Amen. Amen and amen. Pagtugawan ni Mr. Ditoy? Ditoy? Sentro? Amen. Hallelujah. Naging bagti Diyos ta datay manen tatangarabiin nga gidin langgay nga agadal ti sao ti Apo. Ket kakabsat pasensya kay no hangkuon nga may express uno maipaliwanag. Ket amok nga the Holy Spirit of the Living God na nag-blur di ba lagaraw na pipigsa. Mabasan. Ket adda kanya katagyaman na kinaapo ta tatay ko lang gayam nga inaramid dayto kakabsat. God is so good. God is so good. Nga talaga taing karkararag ko pa nga God is really good. Ti birthday ta kakabsat ket John 14 verse 6. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one who comes to the Father except through me. Nga mamuyo kakabsat, tinalaklaeng way, dalan, the truth, kinapudno, kantibiyag. Tangamin ating atallo, kiso tatati mararanasan tayo. Tatanga al-al daw, tatanga panawin, kailangan tayo ti dalan nga napudno. Tangamin kakabsat, sino ka di ti napudno nga dalang kadikat ni Apo Isus laeng. Isulaeng iti dalan, napampanuno ko kabsat nga isulaeng ti dalan, nga si tayo ket maagasan tayo. Tako na nangarod by His stripe, we are healed. Isulaeng iti dalan, nga sunaket dalan ti bendisyon. Amen? Isu ti dalan, iti salvation tayo, nga si tayo, kat mapantay pagarian ti Apo. Isu ti dalan, nga si tayo kag prosperity tayo. Ag prosper tayo. Tayo sungarod, iti napudno nga dalan. Tatako na nang magkakabsat, nga Deuteronomy, verse 33, Ilocano, magna kayo iti amin awagas, nga inbilin ni Yahweh kada kayo. Tapno agbiag kayo, ken tapno sumayaat kayo. Ken tapno maatidugyo dagiti aldawyo iti daga tagikwanyo. Deuteronomy verse 33. Deuteronomy verse 5 chapter 5 verse 33. Gayam. Or 32, ibagay 32. English hindi nasa pulang tatay Ilocano kakabsat. So be careful to do what the Lord your God has commanded you. Do not turn aside to the right or to the left. Tangaming kakabsat, no ag-turn ka to the left, amo tayo daydayon nga madiday nga dalan. No ag-turn ka to the right,
Siyempre ati lapayag tayo adu mangig na. Kasta mo dati ima tayo saka tayo. Dikit den. Iso nga kuna na di Hebreo, fix your eyes. Atalaeng. Dayta i-fix mo di eyes mo nga nalintag tikita na. Example iti driver. Ta siya kakabsat ka nagtry mo ti ka nga nagkwati driving iding kasi taapo ka hanap nakaalat ti kwa British license ko. No driver ka, talaga nga nakafocus ka hanggang agtalya-talyaw nga kasi kasjay. Ta madisgrasya ka. Di ka din pastor. Di ka din nagiti driver sa lutsudan tayo ni Tatang ni Albert. Ta ngamin example ko dahil kakabsat. Ni brother ko no ka ada na makita ka. Nikita man ni daddy ko no ka. Ano nga kasakata? Wala na ka. Ngamin ijay ko nga naala, iso nga kitaan tayo tinalintag nga dalan. I-focus tayo. Tapno, makadanon tayo, di papanan tayo. Tano nagkinlo ka, nagpaypayso, nga kasjay, madi ka nga, makadanon nun. Ngamin dito yung ngaming kakabsat, left or right, ado dito ti hindrances ngamin. Kaslano ka, driver ka kat, ado mo ti hindrances mo kat. Ada ka nga nagsulid nga traffic. Ada ka nga traffic light. Ada ka no ka nga na disgrasya. Iso kas diti biyag tayo kakabsat. Hanga adi nalamuyot nga makadanong kan. Hanga adi nalamuyot nga tarigagay mo kat, buma na nga kon. Haan, kakasjay. Ay, amukon dita nga sa saon. So mapanak iti pagarian ti apon. Haan. Ado pa'y ti maranasan tayo kakabsat nga pagnaan. Iti biyag, ngem, ibagbaga na ditoy, nga i-fix tayo ti mata tayo kini Apo. Hantayo nga magna, iti left or right, may salaeng. I-fix tayo, nang nangron tatanga taw-tawo ng kakabsat, tatanga al-aldawan, numabalbaling ket, ti kinaba ng itilubungon ket, daduma ke, mababag tayo, no, ori kristyano tayo. Nukapay, adu mangmangagtay ka isuno ka ti pakakuan ti pamati tayo nay. Adi aglungo tayo nay nga nasaan ka pagsubok ko. Tayo nay Apo. Kasyayan. Ay lumamiis tayo ngem ang kuma adi kakabsat iti adi kunay pagtamnayan tayo no paglamiisan tayo agserbi kini Apo. At kumo no damor ko mga adu ti mangmangag tayo damor nga ado ti umay kada tayo kumanga dagiti pagsubok kada kwa nakarkarong nga pumudot tayo nakarkarong i-fix tayo diti mata tayo dadi dalan nga nalinteg tanong makadanon tayo may nga aldaw kunatay nga rod nga umay ni Apo Dios nga di tayo nga ammo umay nga kasalag tatakaw iso nga nakaridi tayo latta nakafocus tayo di linteg nga dalan ta iso nga rod ti dalan. Hantayo nga adi agita kumaamu tayo tuwin kaday ti nga biyagan ket adu ti hindrances na nga talaga kakabsat ti agbiag tatanga taw-tawenen tatanga aldaw nagadu nga talaga ngem gapo ti kinasya at ti Apo gapo ti agiti sa una nga madadal tayo ke iso iti mangpabileg iso ti mangpapigsa kada tayo ket ti maibaga lang kakabsat, ikita tayo kadi, i-fix tayo ti mata tayo kini Apo Isus. Hantayo nga magna, hantayo kwa, amuyo mutin ado tatan ti kristyanong kakabsat, na duma, agsangsangit no kata, nagado ti kristyano nga malalilawon. Mas kaya datag sirbi ti lubungan. Madidaan mo, nga ti dalan gayam nga ti bendisyon ket ni Apo Dios. Kaya damo nga mingket adi maala da nga dagosen magunod da. Ti kaya dan kasyay ngem haan. Hanga kasi nga maalam nga dagdagos ti bendisyon. Nakarkaro dagiti Kristiyano kakabsat nga nagnadan iti hanga nalintegen bibiyagdan iti left
Alright? Ngem, makita tayo kakabsat ti kamudyanan ti aldaw nga ato iti may tagkunto nga maysa nga daytoy biag api life ket makita tayo may kabil nga adda may kabil ti panunot tayo nga example nga amutay nga Kristiyano nga isuna ket nagkilo nagserve kasiyay hanga han nga ti pinagbiyan naket diretso kaamuna iso nga agyaman tayo kini Apo kakabsat dakkel nga pagyamanan tayo kini Apo nga dagiti sasao ni Apo ket adapti biyag tayo so ako na nga kakabsat nga adi Hebreo wenno ati Proverbs 4 verse 25 kunana tiket iti Tagalog tumingin matuwid ang iyong mga mata at ang iyong mga talukap mata ay tuminging mabuti sa harap mo. Hanga adi talukap ti mata tayo kasya ti kaya nga saon idiritso tayo iti agbyag ay kumita. Tatis kaya nga sasaon ijay ni Apo ti kikitaan tayo. Hanga adi ko makaslati ko na natin nga don't go to the left or to the right. Isong kastamot dati matatayo ijay Proverbs 4:25 nga ilinteg tayo tikita tayo tangaming adi nga rodeng kakabsat tilubongan ket nabanangen sa adi ko nakno dati gunggon udem ko mga kwanay da kaya mo nga gatangen malipata mo adi agserbi ka kini Apo nagtartarabako kalatan dagiti ti maysa nga hindrances iti agbyag tinalintegen ta adi garud tarigagay tayo na dati flesh tayon kakabsat iso nga atula ti may baga kakabsat unaen tayo ti biag tayo ti Apo Isus ta isuna iti dalan ti amin. Okay. At ipay verse 26 mo lang di Proverbs wala ang kakabsat 4:26 papanatagin mo ang landas ng iyong mga paa at mga tatag ang iyong mga lakad. So that means lintegan tayo lata. Hantay agkilo-kilo. Ta iso dagijay ti pakakuan tayo kakabsat, pakatapwakan. Nga hantayo no ngaming kakabsat no kasala ko i-example ko amumen nga 10 minutes laeng nga makadanong kami dito iji balay ken ito ni Manang. Place da Manang. 10 minutes lang kakabsat. Tatta amumin ati dalan nga shortcut. Ati driver ko nila brother ko mapampay lagpa Victoria met. Di nagadayon nagpa-Victorian. Iso nga tibiyag tayo kakabsat. Tapno magunod tayo iti ka atay ay kwanay desire tayo nga si tayo ket maysa nga aldaw ko mapantay di pagarian ti Apo hantayo nga magnagkilon ta agijay ngamin ket isu dagiti hindrances amom nga ruden tinalintegan ampay ta mapangkapayla dita ngagpakillo ka nga manglilipot ka idiritso mun iso ti bagbaga na diti Biblia kakabsat nga idiritso tayo hantayo nga uri mampay anya ti mangmangeg mo ditoy left or right nga lapayag tayo ima tayo saka tayo nang nangruna ati matatay kakabsat baga kanyayo tangamin ati matatayo iso ti kaslamang kumkuman ti ima tayo ngamin ken saka tayo syempre no bulag ka among nga ron ti papanam among nga ron tinalinteg iso number 1 dati matatayo pay kakabsat nga amutay nga kontrolen. Wan, ati matatayo ti number 1 nga kontrolen tay kan ati lapayag tayo. Iso ti napampanunok ko kakabsat nga kunaket Apo gyamang kami kunak tainikkan na kami ti matami. Tano dagiti bulag kakabsat ket
nuhan na nga amo ti papanan na. Uri no diritso lang gayam ket syempre di na nga amo di na nga sa kasanayan aji nga dalan dagpakilog pa kasjay. Iso nga ti agbyag ti maysa nga Kristiyano kakabsat nalinteg. Sapay kini Apo kakabsat ta agiti sa una ket pagbiyagan tayo hantayo kadi nga aglamiis, hantay nga kitaen iti no nyaman nga mangmang tayo, nyaman dagita paka pirjan wenno pakakwati panaka Kristiyano tayo ket hantay kadi nga magna ti left or right. May salaeng ti kita tayo. Amen? May kadwa kakabsat, truth. Atay, ano ti Ilocano nan? Kinapudno. Mo yung kakabsat, am aming magka nga sa uti Apo ket napudno. Am aming nga pangako na, napudno amin dayta. Karina, kuna na nga rin Numbers 23:19 nga, God is not a man that he should lie, or a son of man that he should change his mind. Iso ti kunana, iso nga, kakabsat, no manghinhina kayo man, no, atay kuma, nagrigat ti pinagbiagyo, iganan nyo, ti sa uti Apo. No anyaman tatta, iti mararanasan nyo, no adaman ti anayin nyo, no adaman iti tanyak amo ti klase ti biagyo tatta, kakabsat, kun mariiri nayo, amuyo ti may baga laeng, sa uti Apo, iso dahiti ti pudno. Haang kayo nga agdengdengeg ti sa uti, tao. Tatao lang dayta. Hang kayo nga, no kumakat sapsapulin nyo kumati bindisyon, kasi kayo bumanang kayo, hang kayo nga mapanidi manghuhula. Tadi manghula ket, kan adi kristal, uwan, bulang kristal ket, adi ket hanga pudno dayjay. Hang kayo nga mapanijay, kita man tapalad mo. Kunada ket basaen da. Ay, daytoy kunadan tumeten, makapatadder ka ti balay mo. Kunadan tumeten. Mapangka di London, kunada. Well, tata, nalipata mo kakabsat iti kinapudno nga sa uti Apon. Ta nakita mo nga ni karoba ket ni, kuna mo ni karoban. Bagamot nga, hanaan santo, hanto pa nga Kristiyano iso na ket awan iti relasyon na kini Apo. Kuna meteng ket bimma nang met, kuna metan. Kana pang kamo ni kristal bulan, bulang kristalen. Kinita-kita na matapalad no ni buma nang kata nagpangato day takwana kuna na metan. Aji ana dayjay ura na kasala ko mo dayjay ikwana dita kung kuna da metan. Iso nga kakabsat. Tiganan tay lang kumamet. Nga dagito itatang ako nakon nga taw-tawon ket atay ko kinapudnon. Hantayo kadi nga palapsutan ti sa uti Apo. Ta isulaeng ti pudno nga talaga dayta kakabsat. Iso nga agyaman tay kini Apo. Nga kuna na nga ro din di numbers nga dagita nga pangako na data nga karina. Ket hanga kasla ti tao nga kas pangarigang kuma nagkasar kayo nga duwa. Kiingkariyo di sangwanan ti Dios nga till death do us part. Kuna na. Kay dadya ket nakwaday jay nga kari sangwanan pay ti Dios. Tatakit hampay nga natay nila kay mo, hampay natay ni bako mo. Natay mo mo puso mo. Nagbiro ka. Iso nga dayjay ket hanga pudno dayjay. Tao nga min itinang kari. Tao kay nga duwa. Iso nga adati kwayo, adati pinagsinayo no. Awan ni Apo Dios, gay katingtingaan nyo. Iso ko ni Apo Dios ket ginagbaetan nyo kuma. Kasala nagtingaan nyo kunak kuma. Katao dagijay nga nagsao. Isong mabalin na nga breaken. Tatao lang mata nga Dios. Ket ati kunana ni iti kina
ati kinapudno ket iti numbers ko na di 23 23:19 nga God is not a man. Iso nga gita nga pangako na kunana ket di number 1 nga kakabsat nga by his stripe we are healed. Am amin nga kailangan tayo kuna di Philippians 4:19 nga isupply na amin dagita ti kinapudno no mamati tayo no datakkel nga pamati tayo nga kaslabukkel iti mustasa no agtiwala tay kini Apo di kidi nga kabsat no adda ti pammatim talaga nga ma-receive mo dayta ken mamati ka nga ti Dios mo ket si bibiyag ti Dios mo ket adda ti lapayag na nga makadengdengeg iti kararag mo iti Dios mo ket isuna ka great healer aket talagang napudno da ami nga pangako na nga ti Dios mo ket isu ti kinapudno nga dalan iti Dios mo ket isuna am aming tabiyag mo isu to unaem dagiti pangako na ket napudno isu ti ganam ore mampay anya nga pagsubok to may kingka isu ti igganam dagita nga pangako na tanapudno nga rod hanto nga agulbod ijay mo nga makita ijay mo nga mari na nga ti Dios tay kasibibiyag ti Dios tayo ket naimbag ti Dios tay ket napudno nga Dios ti Dios tay ket dinto nga agbalbaliw ti Dios tayo ket haanto nga isuna ket sinungalingan agulbod. Amen. Okay, number 3. Tatatibiyag kita antay tibiyag tay tatakakabsat. Are you blessed in highly favor? Tati kita antay tatakakabsat. Takasano ngamin, di umuno na tatay kisuna ti dalan. Katatta, magmagna ka, iti nalintag nga dalan. Tata, kitam mo tatati katayo kitam tatati biyag mo. Kat di ka nag-blessed in highly favor katatta. Nang nangro na tataket, adatoy ka ngagdengdengeg ti sao ti Apo. Nang nangro na tataket, adatoy ka kakaduam iti kakabsat mo kini Apo. Nang nangro na tataket, hamo nga ibaga nga si kaka-homeless ka. Hamo nga ibaga nga si kaka-awam makam mo. Nagado nga makan. Isi? Nagado nga taraong nga inted ni Apo. Umapapaw, dayta tibiyag nga inted ni Apo kada tayo. Dayta tibiyag. Kitain nyo kakabsat, tibiyag tayo. No panunutin tayo, we are so blessed enough. No panunutin tayo, at tibiyag nga inted ni Apo kada tayo. Kat hantayo pa yung nga may kumpara, hantayo nga may eksplikar. No kasano ti kinasya at ti Diyos kada tayo. Kuna na nga ron nga hamupay na ibagbaga ti hilingam kini Apo kat amunan. Kitaem, itibiyag nga inted ni Apo kada tayo kat kuna na pay ije nga ije Jeremiah 1 verse 5 nga before I form you in the womb, I know you. Kita mamut, amuna tayo ni Apon, isunganik ka na tayo ti kasi nga biyag. Kuna na pa Deuteronomy 7 verse 13 and 14. He will love you, bless you, and multiply you. He will also bless the fruit of your womb and the fruits of your ground. Ground, nagadong nga talo na, ground nga pada ni Apo kanya. Your grain, see? Numano mapapit na, dagitay ada di Pilipinas, ngagtaltalon, ta Pilipinas, kakabsat. Ngagtaltalon, kitam ti pinangbindisyon ni Apo, your grain, in your oil. No, adda kumati, kwayo ti plantasyon nyo ti inyog. Mabaling kay nga garamid iti mantika, coconut oil. The increase of your herds and the young of your flock.
in the land that is sure to your father to give you, you shall be blessed above all people. Kitain nyo mamut, above all peoples. Above, hanga below. Dinagnato tayo, above all the peoples. Si tayo ti kangangatuan. Kita matibiyag tingin ni Apo Diyos. Kakabsat. Iso nga tatay basaak. Dahil nga inted ni Apo, above all peoples. Ay na, uri lang nga makasangit tatay Apo ko nakit. Nadaduma Apo kat nagbabatikitak ti sarili ko nak. Haang gayam. Kastigayam pinangbindisyo mo Apo. Kastigayam ti inted mo nga biyag kanyak. Kanyaming anak mo ko nak. Above all peoples ko na. There shall not be kunana male or female barren among you or among your livestock. Isu nga paadwon na tayo ni Apo. I-bless na tayo. Taday tatibiyag nga inted na kada tayo kakabsat. Nakarkaro di kunana nga ato iti will known nga Jeremiah 29:11. Nga po I know the plans kunana. Kitain nyo mang kabsat. Iti biyag nga inted ni Apo kada tayo. Kitain nyo mati sumang bay nga biyag tayo. Kung nagpintas ang gayam. Iti ited ni Apo nga biyag kada tayo. So nga kunakat Apo. Kunana pa di John 15:16 nga God chose us. Maidumduma tayo kakabsat. Han tayo nga si tayo iti nang pili kina Apo Diyos. Ngem di ka nagbindisyo nga nagdakkel kanya tayo, milyon, wano trilyon, wano, wakat, may sa tayo nga napili, di ka nagpindasan day nga biyag, ngayon ni Apo kada tayo kakabsat. Nang nangrura di ko na nga, you shall be blessed above all peoples. Kunakat Apo, puna yung kunak kakabsat iti kuan kunak bindisyon kun klase ti biyag nga inted mo kanyami ket daduma ko nakapo ket malmali itek no kati sarili kunak gaya kunak maysa nga pinilim maysa nga nabindisyonan above all the peoples. Kunak nagyaman naklaunay Apo kunak nagba nangang ka nga Diyos. Diyos mi. Sapay nga min talili itek ti sarili. Napili nak nga may saak. Samuyo kakabsat. Nagaasat tayo. Si tayo ti may sakang agasatan. Tapinili na tayo ni Apo. Si tayo ti may isang agagasatan, tabinisyonan na tayo Apo. Nangato tayo, tikita ti Apo kada tayo. Iso nga ti may baga lang kanyayo ko kabsat. Magnatay tinalintag. Ikita tayo, i-fix tayo ti mata tayo, kina Apo Diyos, kina Apo Isos. Kan agiti pangako na, kat iganan tayo. Tay ko natay nga roden, hanga iso na kat tao, nga agulbud. No di ket agita nga pangako na ket atay aramiden na nay kanya tayo. Ano tawag na jay? Ibanag na kada tayo dagita. Iso nga kakabsat di ko nakon atoy lati may bagak. Hang kayo kadi nga magna iti left or right. Data lang ti may bagak kakabsat. Kaya kulaeng, ay so atin ay share ko kada kayo, nga may salaeng, iti dalan tayo, ingana, iti umay ni Apo Isos, si tayo, maging faithful tayo, nagserbi king kuana. Ato lang ang kakabsat, iti may share ko kada kayo, tatang rabii, kat no hangkuman nga nai-explain nga perperme, no hangkuman nga nai-explain kan nailawlawag ket amok na ti Holy Spirit ket no daman ti may dagdag dagiti kakabsak ko no daman iti kwa iti adi karodan testimony
kan adito ati testimony yung nga naidumduma nga ori no di single kayo ori di kwaken maysa nga maysa wenno duwa nga verse nga nay ay inline ijay testimony yo damdama kakabsat nga ma-share ti bawat maysa. Okay? To God be all the glory. Amen.